sajida bopa tukufuna tukupaseni mene anayakira mafuso Vera Katugule amene anali kuchipani cha UTM ndipo lero MCP amulandira pamene amachita press briefing yamulandira Vera Katugule ndipo atamaliza kumulandira atulakhani osiyanasiyana anamufunsa mafunso ndipo umu ndimene Vera Katugule anayakira mafunso atulakhani. Ndimene tikuchitira pano ndikuchitira umboni ine ngati Secretary General komanso pali a Regional Chairman a chigawo chapakati komanso a Director of Recruitment a chigawo chapakati ndi akuluakulu ena a chipani kuno ku likulu la chipani cha Malawi Congress Party ku Lilongwe komwe mtsiku la lero m'malo mwa a president komanso chipani chonse ife tikulandira wolemekezeka Mayi Vera Kamtukule yomwe ndi nduna ya zokopa alendo ngati membala mchipani cha Malawi Congress Party. Ambiri ainu mwawadziwa Mayi Vera Kamtukule pomwe anasankhidwa kunduna ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ambiri ainu simadziwa ngati munthu wandale ndipo wakhala akutumikira boma la Dr. Lazarus Makathe Chakwera kwa zaka ndithu, ndipo iwo lero chawakomera kuti alowe ndi kuyamba ndale zenizeni za muchipani. Chifukwa chakuti undunawo umakoma ngati ndiwe membala wa chipani. Je, iwo atayang'ana atazungulira anaona kuti chipani manthu wa chipani mdziko la Malawi ndi Malawi Congress Party basi. Pachifukwa ichi iwo anachiona chofunikira kuti lerolo tikhale ndi mwambowu, ndipo ine ndinachivomereza kuti ichi chichitike ndithu, kuti mtsiku la lero mwapaderadera tiwalandire wolemekezeka Mayi Vera Kamtukule ngati membala wa chipani cha Malawi Congress Party. Mayi Vera Kamtukule timafuna tikuwuzeni kuti takulandirani ku chipani. Ichi ndi chipani chimene chidapangidwa 1944 ngati Nyasaland African Congress, ndipo chidasintha kukhala Malawi Congress Party mu 1959, ndipo ndi chipani chimene chidabweretsa ufulu mdziko la Malawi. Ichi ndi chipani chimene eni yake ndi mamembala a chipanichi, ndi masapota a chipanichi, ndipo inu imvani kuti ku Malawi Congress Party mwalandiridwa. Kuthekera kumene muli nako dziwani ichi kuti membala wina aliyense kuchoka kuja ku area mpaka kukafika ku National Executive akuthandizani kuti mumasuke ndi kuchita mmene mungathere kuthandizira Dr. Lazarus Makathe Chakwera kuti chipani ichi chitirire kukula. Tachiona chipani ichi chikukula tsiku lililonse, taona support base ya chipani ichi ikukula tsiku lililonse, ndipo umboni wina ndi kubwera kwanu mchipani.
Ndi mawu amenewa ine ndikufeni zabwino zonse m'malo mwa president komanso mamemba onse a chipani. Nje mundilola munthawi ino kuti tisonyeze kuti tawala ndi chipani owapatsa ndi kuwaveka makaka a chipani. Kwambiri ndiye mundilola kuti munthawi imeneyi mwina ngati pangakhale mafunso a master of ceremonies titenge mafunso awiri atatu tisanamalize press briefing. Komanso mwina tisanatero tingowapatsa mwina 1 minute kuti atilankhule ndimaona ngati ndiyambe ndi haleluya atu. Kwacha kwacha mwandira ndiradi twete. President Chakwera. President Chakwera. Akulu anati tiyambeni mwambiri. Chichiri cha tsimba suota. Chichiri ndi achakwerawo, tsimba ndi dziko la Malawi. Bible limanena kuti maplani a munthu amakhala ambiri koma Mulungu amayang'ana mtima wa munthu. Ndi mtima wa achakwera uli m'malo mwake kufuna kukweza ndi kuthandiza dziko la Malawi. Ndipo 2025 Mulunguyo apatsa anthu achakwera kuti athandizire kuti awinenso atengenso boma. Ndipo mmodzi mwa anthuwo ndineyo. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Nyama imazwikira onona. Ndikulemekezeni ino Secretary General Honorable Mkaka, maboma 12 Honorable Party Executive Chirondo Ladijo Chairman uko Kamacheni komanso bombe wathu walero chejumu wathu walero inu anduna Honorable Maivera Kantukule. Bwana Secretary General, pongoonjezera kuti chipani ichi chanona dzuloli amene anali Deputy Legal Advisor wa chipani cha DPP Oscar Taulo atipanga join. Dzulo lomwelinso kansala wa chipani cha DPP
Aisha Chakwera wa kusalima watipanganso join. Anatero dzulo olemekezeka alicho chairman kunena kuti pamene zipani zina zili pa Facebook ife tili pa ground. Ndipo anapitilira kuchenjeza kuti inu zipani zina kuno ku Malawi mukapitiliza mtudzu mwano mupangawo ndithudi muzifika 2025 mulibe ngakhale candidate. Mwaichi ndikupaseni mwayi natulonkhani kuti mwina kukhala ndikuthekera kofunsa mafunso awiri makamaka pokhudzana ndi nkhani yokoma imene tonse tachitira umboni pano pa MCP headquarters. Muzitchule dzina ndi media house imene mukupanga represent. Ya, ndona Dolika Mtenje. Kono wina hapa. Ndikhulupirira mafunso ndatatu omwewa wana Secretary General mukhale mukuyankha mothandizana ndi azanu akuluakulu amene muli kutsogolo. Chimwambo chalemerera a Secretary General achayalede manthu pano chigawo chapakati maiwende nalumo alipo mpano zachitira umboni. Olemekezeka a MP a George Zulu alisopo mpano kudzachitira umboni. Olemekezeka anduna a Foreign Affairs Honorable Nase Tembo afikaso pano kudzachitira umboni. Nthawi ndikupaseni mpata Honorable Secretary General kuti muthe kuyankha mafunso zikomo kwambiri. Mwina ndiyambe funso limene labwera kwa ine, funso limene lapita ku chipani kuchokera ku Blantyre Synod Radio lakuti anthu akudandaula pamene anthu ena akujoina kodi titani kuti tichepetse madandaulo. Sindikudziwa kuti madandaulo amene mukunena ndi ati, koma ndimangofuna kunena kuti paliponse pamene pali anthu kuyambira awiri sipalephera kusiyana maganizo. Ndiye kusiyana maganizo sikutanthauza kuti mukuyambana. Chimene chili chofunikira kwambiri kuti ngati anthu ngati mukusiyana maganizo khalani pansi kambiranani muzipita chitsogolo. Ndipo zimenezo zimene president wa dziko lino Dr. Lazarus Makatheja Chakwera akulimbikitsa kuti ngati pali kusiyana pakati pathu, pali kusiyana maganizo pakati pathu, tikhale pansi tikambirane mwapita chitsogolo. Ndiye mosafuna kuti ndikubwezereni funso kuti mavuto amene matanthauza ndi ati, ine ndimangofuna ndikuwuzeni kuti ife ngati chipani cha Malawi Congress Party tadutsa mzambiri pomafika lero
kuchokera 1944 kotero kuti sizikhala zoyamba kuti maganizo pena anthu anasiyana, koma chachikulu chakuti tikasiyana maganizo timakhala pasi nkukambirana nkumapita chitsogolo ngati chipani. Zikomo kwambiri. Wala dzina sinalembe anandifunsa kuti Mtenje anandifunsa kuti chiganizo simunapange mopsa mtima. Nthawi zonse ukapanga chiganizo utapsa mtima, chiganizo chimene chimazapanga regret moyo wako wonse, and it is costly. Chiganizo chimene ndapangachi sindinapange mopsa mtima, ndinapanga modekha mosogozedwa ndi pemphero ndi Ambuye kumwamba, banja langa, azinzanga, alangizi anga, modekha ndithu ndikupanga chiganizo osati mopsa mtima, kupsera mtima chiganizo chimene wapanga munthu wina. Chachiwiri mwandifunsa kuti chiganizo chomwe nachita liti. Ndiye ine ndikuona ngati kuti tsiku limene chiganizo chinapangika silofunikira kwenikweni, nkhani ndionena kuti chiganizo chidapangika. komanso Capital FM Zodiac. Zikomo kwambiri. Ine ndi Kasimu Aubi kuchoka ku Zodiac. Ndimafuna ningofunsa kuti kuchoka kwanu kukudza pa nthawi imene kumene munali ku UTM kuli kugawikana ena kuti atuluka mu alliance, ena alimo adakali mu alliance. Mwina kapena kubwera kwanu ku MCP mukufuna kuseva position yanu ngati nduna kuti mwina kapena mukakhala side imene ikuti yacho kamene muchotsedwa undunawo. Zikomo. Zikomo kwambiri. Joseph Mazis, Capital FM. I just wanted to know, after today, moving forward, are you intending to contest as a member of parliament in your area, perhaps? Thank you. Zikomo kwambiri. Ndingoyankhapo kunena kuti kusankha kapena kuchotsa nduna zaboma ndi mphamvu imene imapasidwa ndi Constitution of the Republic of Malawi to the President of the Republic alone. So imeneyo ine ndibe mphamvu yonena kuti mundisungebe chifuna ndalowa chipani chanu kapena musandisunge kapena zitani. Palibenso munthu pakati pathupa amene ali ndi mphamvu imeneyo yawuza Chakwera kapena President of the Republic on what to do regarding his cabinet. Ndiye funso limeneyo mwina ndiyankhe mwachoncho. Komanso mafunsa kuti kodi are you intending zimezo ndendalezo press conference iyi sinali yoti zakambe zoti ndikuyima kuti kapena ndikutani. Imeneyo lero tinangobwera kuti zangokambirana kuti talowa chipani chafuko chifani chimene chili institution. Zikomo kwambiri. Mwina nkukhala ndi funso Nyasa Times. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Alfred Chawa ku Nyasa Times. Ena afunsa kale mafunso koma ndingofunsa kwa ino bwana SG. Anthu akulowa mchipani komanso izi uchitika pamene tikuyandika masankho a 25. Komanso pompano taona kuti mwawina MCP yawina ku Kalonga, pompanonso yawina ku Mangochi. Zikutanthauzanji pamaso pamene tikuyandikira 2025 pa masankho amene abwera. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri inu achawa a Nyasa Times. Anthu kulowa mchipani komanso kuwina masankho kukaronga mawodi 3 pamodzi 30, komanso kumwansa ward kuja kwa Mbaluku kumene chiyambireni matipati 1994 nkoyamba kuti chipani china, in this case Malawi Congress Party, itenge mpando umene uja kuti zotanthauzanji mwachidule patsogolo ndi Dr. Laz.
patsogolo ndi chitukuko, patsogolo Malawi Congress Party. Malawi Congress Party yamera mizu, umenewu ndi uthenga kuti boma ndi lomweli. zikomo kwambiri sekretary general ndi akuluakulu athu komanso chejomo athu alero Honorable Vera Kantukule. Amayi ndi abambo, apa ndi pamapeto pa press briefing yathu mauno kuno ku MCP National Headquarters. Atulankhani tikhale tikuyitanani masiku akubwerawa pokhala kuti akuluakuluwa salibize kwambiri pa Facebook, iwo atangwanika pa ground kuti abwerese mamembala mchipani. Ndipo khala kuti ndale sochita nsana amachita usiku, ife tikagwiragwira ntchito usikuwo, mawa ngati uno masana atulankhani tizikhala nayo nthawi yokuyitanani kuno ku National Headquarters, osati kuyitanani pa mtengo mmene zipani zina zopanda maziko zimachitira. Mwa ichi mtero kuti ndapemphe Dr. Samson Mbani ajanatsegula ndi pemphero kuti atsekenso ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Mulungu tufuna tikulemekezeni chifukwa cha zimene zachitika mnyumba ino. Tikutamandani chifukwa mawu anu wa Yesaya chapter 9 munena kuti Khristu akadzabwera ameneyo adzalinyamula boma pa mapewa pake. Ili boma Mulungu tutsimikiza mudalinyamula pa pewa panu kudzera mwa mtsogoleri wathu Dr. Lazarus Chakwera, ndipo pa chifukwa ichi tikuona chipambano tsiku ndi tsiku. Tikupemphera popeza mawu anu amati chimene mwachiyamba simuchisiyira pa njira, ichi mwachiyamba lerochi mudzachimaliza kufikira tsiku la Ambuye. Potero titero kuti kwatsalako Ambuye pitirizani, titsogolereni, titetezeni kuchita chilichonse, ndipo ungwiro wanu ukhazikike mioyo yathu komanso mwa atsogoleri athu, mu dzina la Khristu Yesu tapemphera. Amen. Ndimene zakhalira kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress MCP, kumene kunali msonkhano wa atolankhani. Msonkhano menewu anayitanitsa ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Eisenhower Mkaka. Nkhani yayikulu ndiye kuti amafuna alandire mmodzi mwa mamembala a chipani cha UTM amene ndi Vera Kantukule, ndi kuti timve zambiri ndi yitane pano Mkaka amene ndi secretary general wa chipani cha MCP kuti timve zambiri, atitambasulire zambiri zimene zakambidwa mukatimo. Mawu abwino SG, mwina kwambiri. Choyamba mwalandira Vera Kantukule ku chipani cha MCP, mwina zikutanthauza chani zimenezi? Izi zikutanthauza chinthu chimodzi. Pamene anthu ena ochepa aulongolola akutokota Dr. Laz, president wa dziko lino, ali busy kukangalika ntchito za chitukuko komanso kukuza chipani. Kukuziriza chipani zimatanthauza anthu, kulola anthu azilowa mchipani, ndipo zimene tachitira umboni lero ndi zimenezo kuti chipani cha Malawi Congress Party chikukula tsiku ndi tsiku. Dzuloli tamva lawyer Taulo amene anali deputy director wa legal affairs ku DPP kuti nayenso waona kuti nchofunikira kugwira ntchito ndi a president. Ndemuona kuti anthu ambirimbiri, anthu ochuluka aona kuti mwamtsogoleri wa dziko lino muli luntha, muli kuthekera, ndipo muli kufunira dziko lino zabwino. Nchifukwa chake aona kuti koma mthandize mtsogoleri ameneyi. Zayendera pamene amamulandira Vera Kantukule ku MCP pamene akuchoka ku chipani cha UTM.